December. Black Day. 11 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 December. Black Day. TSF long live. Long live, long live. CAA Tripura implement khai manglak. Manglak, manglak. CAA Tripura implement khai manglak. Manglak, manglak. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. TSF. Long live. Tipra dopha. Long live. TSF. Long live. Tipra dopha. Long live. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. TSF ni hojila. Tipra hao chwngsanai. TSF ni hojila. Tipra hao chwngsanai. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. We oppose CAA. CAA, CAA. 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 Indian government CAA repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Indian government CAA repeal ma khainai. Cholikha, cholikha. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. TSF ni hojila. Tipra hao chwngsanai. TSF ni hojila. Tipra hao chwngsanai. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Thwi nangkha thwi rinai, phan nangkha phan rinai, CAA no kasunai. Kasunai, kasunai. Thwi nangkha thwi rinai, phan nangkha phan rinai, CAA no kasunai. Kasunai, kasunai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. CAA ত্রিপুরাতে ইমপ্লিমেন্ট করা যাবে না। যাবে না, যাবে না। CAA ত্রিপুরাতে ইমপ্লিমেন্ট করা চলবে না। চলবে না, চলবে না। নাই নাই সংগ্রাম। চলছে, চলবে। নাই নাই প্রতিবাদ। চলছে, চলবে। নাই নাই আন্দোলন। চলছে, চলছে। TSF long live. Long live, long live. Ni kok, chwng saimano tinini hai salo 2019 o Indian government Rajya Sabha o kaisa CAB mungtwi kaisa bill borok tubui pass khailaimani. Omo actually kaisa bill ya, omo kaisa maraktok kaisa virus hai poison, jeta chini Tripura hani lukurokno tei entire North East ni borokrokno demolish khainani, number songkha kom kom rinani, omtwi hai kaisa virus borok Tripura hao implement khaina thangkha, implement khai si paikha, India o borok kaisa bill tumani, Indian government. Chwng o bono sejagwino 2019 ni simi tabuk jora chwng demand khai tongo je CAA no Tripura implement ta khaidi, CAA no repeal khaina bagwi chwng demand khai tongmani. Phiya ba belai kha khamo, o CAA ni movement khaina thangwino chini Tripura hao, chini Tiprasarok, chini TSF ni platform o chwng movement khlaiwi silai guli pono chwng kokjakha, thwi pono chwng yorkha, o CAA no chwng kasuna thangwi. Phiya ba Indian government takbo chini khorangno khwnayakho, Indian government takbo siring. Jodi se Indian government chini CAA ni movement borok jodi o CAA no repeal khaiya hwnkhe, o CAA no tisaya hwnkhe, chwng TSF rok, chwng NESO bai gwdalwi chwng teibo kotor movement khainani chwng ready tongo. Bwswk jora khaino tini? Tini to chwng Black Day, entire North East no khai tongo, observing khai tongo, NESO bai ringjak. Hwnkhe chwng swrapsa oro Black Day khainai, khai pore chini Black Day no chwng oro mwthaknai. CAA waisa parliament o implement wng thangjak, pass wng thangjak, abono teisa borok repeal bahai khe khainai? Jodi repeal khaina hwnkha jehetu je lamati borok o bill no pass khlaikha, a lamati no borok teisa house o majority vote bai borok o bill no teibo repeal khainani abo bong yago a power tongo. Jehetu chwng saimano CAA simi ya Tripura o kwbangma bill chwng TSF rok khorang tisawi AFSPA hai bill rokno chwng TSF rok khorang tisawi AFSPA hai rokno chwng withdraw khairikha Tripura ni. So omo hai CAA no bo chwng kha khlaio Tripura hani lukurok jodi thansa tongkha hwnkhe chwng TSF ni platform tino TSF ni twijulma baino chwng chini Tripura hani CAA no bo chwng repeal khairibano hwnwi chwng kha khlaio. Hambai. Tripura o to CAA implement ADC area o chwng yansao. General area o tongnai. Tabuk jora CAA ni bisingtwi bwswk borokno citizenship rijak kha, ba bwskango bwswkno rijaknai aborokno kuno totho jona hakha? Exact data to chini yago kwrwi kho, khorok bwswkno rijak kha. Phiya ba kaisa kok ajak kasao. CAA ADC o implement wngglak, thik ase, abo chini TSF ni movement khaino chwng at least ADC no chwng banchiri tubui mankha. Kintu kok khna khe hai se ADC ki Tripura ni baire diba? ADC bo Tripura ni bisingo no. Na ADC ni kuno ari tabuk khajak. ADC ni ari taksuk jora khajak ya hwnkha hwnkhe Indian government tei Tripura government bahai khe borok guarantee ri saiman je ADC o kuno buini bosongni borokno CAA rijak glak hinwi. Omo belai proshno kotor. Chwng omono sanai, jehetu ADC Tripura ni bisingo khopjagwi tongo ba, chwng saimano ADC kwlai kwlai wngna, Phiya ba chwng ADC bo Tripura ni bisingo no tongo, chwng amono chwng secure feel khaiya, abo bagwi chwng o CAA no Tripura ni repeal khainani chwng tisanani chwng reject khlai omo hai act rokno chwng gosi maya. Ani kok kha bwsa dabsu jora CAA ni bisingtwi 2014 ni simi te implement nai bwla bo to. Bwswk borokno citizenship rwjak kha tei bwswk rwjakna thangwi tong, abo no data collection khaikha. Chini thani omo accurate data chwng maya kho, wngwi mano chini process choli tongo, chwng RTI khlai tongo. Bwskang salo omoni full data chwng phainai, aphuru chwng press meet ni bisingtwi no chini Tripura hani lukurokno chwng saklainai, Tripura hao khorok bwswkno CAA rijak kha. Chini omoni process choli tongo, chwng RTI khai tongo. Hambai. আপনারা জানেন, সেম 2019-এর 11 ডিসেম্বরে আজকের এই দিনটিতেই সিএএ রাজ্যসভাতে পাস হয়েছিল ইন্ডিয়ান গভর্নমেন্ট। তো সেটার বিরুদ্ধে আমরা তখন আন্দোলন করেছিলাম, সেই বিলটির বিরুদ্ধে। তো যাই হোক, তবুও ইন্ডিয়ান গভর্নমেন্ট সেটা পাস করে নেই। তো তার বিরুদ্ধে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে অনেক আন্দোলন করেছি, বন্ধ ডেকেছি এবং তবু ইন্ডিয়ান গভর্নমেন্ট সেটা আমাদের এগেনস্টে গিয়ে সেই বিলটাকে ওরা পাস করে নেয়। তো তার বিরুদ্ধে আজকে আমরা আবার সেই বিলটার এগেনস্টে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা ব্ল্যাক ডে পালন করছি। Not only in Tripura, entire North East নেসোর সাথে আমরা মিলিতভাবে আমরা এই ব্ল্যাক ডেটা আমরা আজকে পালন করছি। আপনার পরিচয়টা? আমার নাম মনীষ দেববর্মা, TSF Agartala town কমিটির president. Tini salono chini India government je CAA no ui twi himani, chwng NESO tai TSF chwng mono notice accept khaimaya. Age to CAB tongmani, haiphano CAA khaina borok khaikha, amo chwng tabukbo accept khaiya, chwng ulobo khaiya. Tamoni bagwi hinba sara North East o jodi CAA chalu wngkha hwnkhe ba implement wngkha hwnkhe, amo chini North East ni joto state no chini je hayungni je bwsa hinjaknai rok, indigenous people rokni bagwi belai chaya. Tamoni bagwi hinba kwbangma baireni je borok phainai rok chwngno charidigi twi bebak digi twi no chwngno mwnagwi sibainai. Moni bagwi chwng mono tabuk oppose khai tongo. Chwng mono oppose je borok kaisa repeal khaiya sa porjonto chwng mono oppose khai tongnai. Amono chini TSF tai NESO bai chwng dagi jago, chwng omo khai tongo. Nini sinimung tamo? Ani sinimung khe TSF Vice President Pintu Debbarma, Central Committee.